Sokak depresif bir portre ve ben akşamın dibindeyim. Bu dert ortağım sigara, şu an yalnızlık mühim değil. Caddenin birindeyim, düşünmedim kiminleyim. Bir sarhoşum, bir hastayım, bir mevsimin dilindeyim. Bu nevrozla yaşamak istediğim hayali yaşlı bir ev. Uykularım somurtarak sabaha kapıyı açtı yine. Keşke bekleseydim fakat tren kaçtı bile. Yolcular çok hanımlıydı, trenin ismi aşktı bir de. Neyse geçmiş aynı yerde, düşüşlerimi izlesin. Bu gülüşleri bir şarkı kadar dinle, güneşe çiz resim. Odam kadar izbesin ve soğuk bir denizdesin. Çocukluk aşkı gibi bir hıçkırıksın, hep genizdesin. Soyutluğuna soyunduğuma oyunlardı keşkelerim. Ben susarsam içki kokan tüm kadınlar şevke gelir. Öfke benim sağ yanım, sol yanımda dur geçme beni. Benle yürü de kadın, o boş mezarları keşfedelim. Beni kendine istediğin gibi sor, ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov. Ben yine kalbine taş basıyorum. Beni kendine istediğin gibi sor, sor, ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov. Ben yine kalbine taş basıyorum. Sen benim kadarsın, evet ben de senin. Genel geçer kuralı benim, duyduğun her felsefenin. Tüm çakallarım seninir, kavrulur nedense tenin. Hoşçakallar ümitlendi, sen gülümse ben severim. Saçlarında rüzgarım, hem neşem hem de hüsranım. Ve üzgünüm ki benim senin duyduğun en düz tanım. İnsanım, hayalleri olan basit bir insanım. Tam ortasında doğmuşum sabah bir 30 Nisan'ın. Mart'ın ilk hararetiyle perdelerde sinek vardı. Hayat filmin en güzel yerinde giren bir reklamdı. Bugüne kadar gerçek olan dilek var mı? Adın gökkuşağıydı fakat saçlarında bir renk vardı. Hangi duraktaysan orada bekler yorulmadan meleklerim. Şimdi bana yakın mısın sonum kadar? Ve tek dostum saatlerce seyrettiğim soluk tavan. Belirsizim, sorun falan yok, ne dersen olur tamam. Beni kendine istediğin gibi sor, ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov. Ben yine kalbine taş basıyorum. Beni kendine istediğin gibi sor, sor, ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov. Ben yine kalbine taş basıyorum. Beni kendine istediğin gibi sor, ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov. Ben yine kalbine taş basıyorum. Beni kendine istediğin gibi sor, sor, ama benden başkası yok. Beni odandan istediğin gibi kov. Ben yine kalbine taş basıyorum. Hangi yöndeyiz? Hangi tarafa yolculuk bu? Bir savaş mı yoksa eski dosta vefa borcu mu? Benim balkonumda sigara şaraba komşudur ve paket bitene kadar beklerim güneşin doğuşunu. Susmalıyız, konuşmasak da aşık olur. Omuzlarım hayal denen ceninlerin naaşı dolu. Bir adam adını bildiklerini tek kalemde silebilirken nasıl adını dahi bilmediği bir kadına aşık olur. Uykulardan ibaret bir okul sırası geçmişim. Galiba unutmak için biraz fazla içmişim. İşte şimdi 5 şişeyle tüm sorular diş dişe. Düşünmek ne çare, her şeyin sonunda hiçbir şey. Kan kusacağız güneş geceye döndüğünde. Emeklerim yorgun bir işçinin kirli önlüğünde. Bu mum söndüğünde, gerçek acıyı gördüğünde, son kez ağlayacağım bir gün annem öldüğünde. Hangi yöndeyiz? Hangi gölgeyiz? Hangi çöldeyiz? Hangi dündeyiz? Aynı yöndeyiz. Aynı dündeyiz. Göz kapaklarımda 20 yılın soğuk gölgesi. En çocuksu hallerim tenimde savaş bölgesi. Parmaklarımı kırmak istiyorum, bu neyin öfkesi? Bu acı sanki bir katilin tırnaklarımı sökmesi. Eski mahalleler, mutlu çocuk parkları, gazoz kapakları, tasolar ve futbolcu kartları. Toprak sahada bitmeyen mahalle maçları. Utanmaktan ibaret garip çocukluk aşkları. Artık hepsi bitti, zamanında kutsaldı. Ölümü düşünmekten olsa gerek bozuk ruh sağlığım. Korku yoktu çocukken çünkü beni koruyan annemin duaları ve boynumdaki muskandı. En sonunda yok olmayı başardım. Bildiğim bütün aşklar bu kaldırımda yaşandı. Hayat her kadının gözünden bir damla yaş aldı. Şimdi düşün, ölüme söven birisi fazla yaşar mı? Hangi yöndeyiz?
hangi gölgeyiz? Hangi çöldeyiz? Hangi dündeyiz? Aynı yöndeyiz. Aynı dündeyiz. Hiçti tenimden bu liman gemi ve kahvedeniz. Sahte gülüşlerimiz olur biz genelde kaybederiz. Zengin olma hayallerimi 12 yaşındayken aldım askıya. Bu yüzden biz huzura kahvederiz. Kanıma topladım bu savaştan kalanları. Bu boktan kurtulmam için bana biraz zaman tanı. En zararlı madde bence insanın yalanları. O yüzden umurumda değil sigaranın zararları. Karanlık gösteriyor gündüzlerin aynası. Bu içimden gelen bir şarkının 3. sayfası. Her şeyin bir vakti var diyorsunuz ya, çok komik. Ölüm vakitsiz gelir, konuşma boşuna faydasız. Benden önce içmeliydi son biramı sabahlar. Dudaklarımda değeri bindi 10 liralık şaraplar. Bu gri metropolde benim sesim eski apartman. Bu apartmanda ölüm gelmedikçe ışığı kapatmam. Obsession Records 2009 Obsessive Beats. Aynı yolda yürümek adamı yoruyor, gerisi boş masal. Hep aynı sonları ağlamaklı, ben düşerdim koşmasam. Hep aynı filmi baştan izle, sona gelince başına sar. Kalemim kırılır bir gün elbet, o zaman belki kanım akar. Kısa bir ara bu hayatımda, geri dönüşlerim de var. Bir senaryo sahne yoktur, rolüme figüran oldular. Gökyüzünde gül yüzünde yansıyan bir figan var. Boşuna bekle, ben de beklemekle bulurum bir hayal. Gülüşlerimi çaldılar ve her bir düşüme bir kumar. Sükunetimin karşılığıysa belirsiz suretin yer. Ben duvarda bir resimdim, gece olunca lambalar kafanı yordu, sonra hepsi başıma üşüşen akbaba. Kiminin işine laf sokup boş atardı taklalar. Bir sarayda padişah ve benim evimde şahbabam. Kifayetler aynı böyle, sorgusuzca yola devam. Sonsuz yolculuklarımla sayfalarda kana bulan. Ömrü sömürü ediyor hep kömüre çalan o gözlerin. Senin için bir destandı benim saçma sözlerin. Dilime dolanan her bir küfüre krize girerek küfredin. Fazla koştum çok yoruldum, yine de asla düşmedim. Bazı geceler alkolik tattım hep melaneti. Ben bir gülüşe hasret kaldım, gördüm sonra laneti. Kaskatıydı titriyordu, yana kayıptı gözleri. Beni soranlar vuslatım var, her bir hecemi özleyin. Ömrü sömürü ediyor hep kömüre çalan o gözleri. Senin için bir destandı benim saçma sözleri. Dilime dolanan her bir küfüre krize girerek küfredin. Fazla koştum çok yoruldum, yine de asla düşmedim. Bazı geceler alkolik tattım hep melaneti. Ben bir gülüşe hasret kaldım, gördüm sonra laneti. Kaskatıydı titriyordu, yana kayıptı gözleri. Beni soranlar vuslatım var, her bir hecemi özleyin. Elimi tutmak istemezse belini sarmak istemem. İstenen bir gökyüzünde bir seraptı pislenen. Olamamıştı yarım asırdır kalbim aşkı hisseden. Yarım akıllı hisselerse tebessümle küfreder. Külfetlerime külünü dökme, gülün açınca gül seven. Koparak olmuyor ki parti, bol elemli bölse gel. Kapalı perdelerde derdi yoksa dilini örseler. Fatih Huslu derbederdi, görmesen ne fark eder. O yarenim bir fahişeyle dost olursa terk eder. Olamam asla çünkü bağlı kaldım harbi kalbe ben. Her bir darbe acı gidince sustum geriye gelmeden. Yoluma yatla sendelerdin henüz elimi vermeden. Ucu ve bucağı olmayan dağlardaydım zirveden. Bir kibirle bakınıyorken mezara gömülü her beden. Bil ki ben de bir hüzündü, yürürüm önümü görmeden. Her bir duruma şükür Allah, kısa bir araba dönme gel. Ömrü sömürü ediyor hep kömüre çalan o gözlerin. Senin için bir destandı benim saçma sözlerim. Dilime dolanan her bir küfüre krize girerek küfredin. Fazla koştum çok yoruldum, yine de asla düşmedim.